Khulumkha joto Kokborok media eba khe ba Kokborok Tiprasa, Kokborok thumnairokno. Chwng tini o jaga o press meet khlainani nangkha, belaino kaisa nangkukmani topic no twi. Chwng idaning 4-5 din jora romwi Agartala ni Tribal Welfare Director, Education Department ni Director, tarpore nini Bojong School tei alka juda juda school rogo chwng deputation rwmani yagulo tinini o koktwma thum panda ba tinini o press meet. Hinkhe ani ganaro chini TSU Central Committee ni President eba khe ba achukphang Netaji Debbarma tongo, yango Joint Secretary Member Alexander Jamatia tongo. Tai baki rokbo tonglaio. Khe chwng tini mainly press meet khlainani nangmani ongkha. Norok sai mano 1979 ni 19 January, first je chini Dosoroth Deb ni jorao borok yaksi bodol phaimani yagulo chini Kokborok kokno hapangni kok ba sorkari kok ba state language hisabe gosi naharjakmani. Aboni yagulni simino o Kokborok kokni KBT teacher niyok khlai tongmani, prottekta school rogo, university rogo, college rogo twrwk twrwk khlai Kokborokni bagwi pori rwnani kaisa sep ba sujuk khlai tongmani. Phiya khe ba o 4 bosorni je hapang, tabuk to 5 bosor kanai kha. Twrwk twrwk khlai Kokborok kokno bahai khe school ni simi, college ni simi, university ni simi noroi man, aboni kaisa opochesta ba abono kaisa chaitugwi tongo. Abo bahai khe hwnkhe chwng Bojong school ni Tripura ni kaisa top most school je Bojong school, o Bojong school ni prai 80% no porinai wngkha chini Tiprasa rok. Hwnkhe o Bojong school o se jokhon Tiprasa rok borokni 11 o bhorti wngna bagwi form fill up khlainani thang, Kokborok subject borok nangwi hinya. Bo form o swikhe Kokborok subject no borok cut khlai rio teacher rok. Hwnkhe aborokno twi master rok bai kok salaikha, chwng TSU rok bo thangwi aboni protest khlai laikha, borok bai kok salaikha. Abo kok salaimani rokno tamo sai mankha je Bidya Jyoti Prokolpo naki Kokborok subject nai hinya. Hwnkhe chwng puilani simino chwng lama o nokhorwi Bidya Jyoti no chwng selengo, Bidya Jyoti Prokolpo no mwthakdi, karon abo kaisa private project, abo kaisa besorkari koron, ar sikkhano besorkari koron ni simi bahai khe chwng katirwi man, aboni bagwi chini TSU joto jora no choba khlai khlai norok jotono sai mano. Hwnkhe abo hai jora o chwng abo hai khwnagwi rwng swrwngnairokni jwngjalno loge loge chwng director office o thangkha. Chwng director office o thangwi yokwi chwng director bai to kaham kok salai manliya, bo chwngno jora se rwi liya. Tokhon se chwng Bidya Jyoti Prokolpo je naikolnai bo bai chwng kok salaikha. Kok salai mani yagulo tamo hwnwi sai mankha, bo sawi tongo je Kokborok teacher kwrwini bagwi naki Bidya Jyoti Prokolpo o Kokborok tai nangwi manya. Abo bahai jaita kok. Tabukni je hapang borok to sai tong ble, chwng Tiprasa rokno sebok rwi tongo, atwi rwi tongo, abo taibo kwbangma kok sai tongo. Hwnkhe tamoni bagwi o Kokborok khe tabuksa jora twi teacher niyok wngya wngnai ba? Hwnkhe tamoni bagwi je bigyapti rwnai abo hwnkhe tatal kok, abo wngkha main chini TUC ni kok swngmung. Karon tabuk kwbangma je yaksi hapangni jorao je college university o je MA porjonto Kokborok kok bai poriwi pass wngmani bagwi kaisa scope khlai rwmani. Chini TSU ni je kutungma jora rwui choba tongmani, je chobani phole successful wngwi college level o, school level o Kokborokni subject Kokborok bai phwrwngjagwi tongmani. Hwnkhe o Kokborok bai chini amani kok bai phwrwngjagwi tongmani jorao bahai khe abono mwthagwi man. Tabuk kwbangma abo hai Kokborok master degree complete khlaijak, Kokborok no twi B.Ed, even TET pass khlaijaknai bo kwbangma tongo. Hwnkhe master kwrwi khe norok borokno niyok khlai di, tamni bagwi niyok khlaiya? Bojong school, top most school, Tulsibati school, top most school, Umakanto, abo hai jaga rok Kokborok teacher se kwrwi, uanama singcha kok. Borok alka subject ni teacher se, alka subject ni teacher twtwi se borok Kokborok nai tongo. Hwnkhe abo ebar uansuk di, jara Tiprasa, Tiprasa dorodi hwnwi sanai, abono tei borokni thaisa phano kok kwrwi. Ar jara chwngno TSU rokno, norok Facebook rogo, abo hai jaga rogo daily kutuknai. Chwng norokni bagwi joto jora bono protest khlai tongo, norokni bai chwng lama tongwi norok nukha na. Abo wngkha chini mulni kok, jodi Kokborok subject no twi jodi pori rijakya wngwi tongkhe, ba aboni jodi ongkhe, chwng phainai salo aboni bai choba kotor nokhornai. Abo wngkha first kok. Second wngkha stipend issue. Prottek bosor no chini TSU rok stipend issue ni bagwi chwng khorang tisao. Taklaibo chwng deputation rikha Tribal Welfare Director ni thani je scholarship borok saka bwskangni masni 15 tarikni bisingo abo complete khlainai. Jodi bwskangni masni 15 tarikni bisingo jodi norokni keboni scholarship complete wngya hwnkhe chwng TSU siring siring tongglak, choba khlainai. Tei kaisa kok wngkha Dosoroth Dev Merit Award. Dosoroth Dev Merit Award chini yaksi hapang jorao abo rwjagwi tongmani, Tiprasa rokni bisingo jara 80% mark manjak ba kaham mark twi pass khlaijak rokno borokno kaisa rang kisa rwwi chubachu khlai tongmani. Abo bo bondo khlai rwkha. Jara nursing porinai, B.Ed porinai, BPL rokni, SC, ST rokno 1 bosorni bagwi arthik borokno kaisa help rwi tongmani. Abobo tabuk bondo khlaijak. Folk Music College, o jaga bo chwng regular khlai di, teacher rokno hwnwi chwng khorang tisai tongo. Abono tabuksa jora tei regular khlaiya. Je Folk Music College thangnai yaksi hapang, Khumulwng kaisa, tarpore nini yango Agartala ni Dasarath Bhavan gana o kaisa. Hwnkhe abo hai teibo tongo, abo hai jaga rogo borok swnamwi rikha. Tiprasa rokni culture rokno, Tiprasa rokni kok rokno, rwchapmung rokno, sri sitini twidulna jadu korija mamita rokno swrwng rwna bagwi, romwi tongna bagwi. Aboni bagwi borok swnamwi rikha. Jara sawi tongnai TSU Tiprasa rokni culture rokno hamjakya. Hwnkhe o school, university, college, Kokborok subject abo saboni jorao wngkha ba? Ar bo TSU sara sabole aboni bai khorang tisai tongba? Abo kintu belaino tabuk kaisa swngmung achainani dorkar, norok bo abo uansuknani dorkar. Hwnkhe chini basically abono chini press meet ba koktwma awaimung tongmani je norokni thani abono koinai je 2018 ni swkang tabukni je hapang tongnai, tabuk 5 bosor kanani jora wngkha. Ambassa o kaisa medical college rwnai, protekta district o kaisa college rwnai, ADC area o college rwnai hinwi je borok tatal kok samani, abo to tabuk pura clear wngkha ble, picture ekdom clear wngkha ble, je bwswk jora tei borok tatal kok sagwi chini Tiprasa rokno thokai tong. Bwswk jora tei tatal kok sagwi chini borok rokno, Tiprasa student rokno emotionally blackmail khlai tong. Chwng aboni bagwi chini TSU ekdom khorang tisanai kwrak khe, chini TSU joto jora no khorang tisao, Kokborok kokno eighth schedule o khlai di, ADC area o kaisa medical college khlai di. Chini Tiprasa rokni bisingo kaisa no ekmatro ADC ni bisingo jeta khopjaknai sub division abo wngkha Jampui sub division. Jampuijala hai sub division rogo bahai khe tabuk, tamo hinthai, nini kaisa rwng swrwngnai rokno twiwi bahai khe jwngjal khlai tong. Jampuijala ni ekmatro kaisa no je chini ADC area ni bisingo je sub division khopjaknai chini dabi tongmani, chini convention o bo khorang kakha, o jaga jate at least kaisa college khuluknani. Chwng TSU phainai salrogo abono twibo chwng choba khlainani bagwi chwng chaitoknai. To abono chini mainly koktwma thumni pandani wngkha, jebabe o Kokborok kokno school o porijakya khlainani bagwi chaitoi tongmani chini TSU phainai salo bo choba khlaikha, tabukbo khlaio. Teibo laithangjak jorani bo choba khlaikha, abo hai kheno chwng phainai jorao choba khlainai. Ar jara chini TSU ni chobano twi norok jodi doubt tongkhe norok nai nai di, Tiprasa hamkraini bagwi sabo choba khlai, Tiprasa rwng swrwngnaini bagwi jwngjalni bagwi lamao nokhorwi sabo choba khlai, abo norok nainani dorkar. Chini abono chini naharmung tongnai chini TSU ni bwkhaktwi joto hasteni lukurok norok emotionally blackmail wngya karwi chini Tiprasa rokni manthai, chini Tiprasa rokni rwng swrwngnai rokni jwngjalno twi je chini TSU ni choba, o choba norok phaidi, taibo chini chobano kwrak khlaidi, Kokborok kokno jodi pori rwjakya hwnkhe, stipend jodi manya hwnkhe, taibo bidya jodi prokolpono mwthakya hwnkhe, ADC area o jodi kaisa medical college khlai rwya hwnkhe, Kokborok kokno eighth schedule o jodi dai rwya hwnkhe, chwng phainai salo taibo choba khlainai hwnwi norokno kok saino, norokno jotono belai kheno hambai yapharwi ani kok o jagano pairikha. Khulumkha.